Haiz nyei se nqaang gan jienv ndau njaangh hlen bung bieqc wuov nyuoz douc mangc gaax. Naaiv horpc zuqc maaih lorqc, deix dorngx baac yaauc nyei. 79 saengx mbungv yie naaiv ziqv jienv gaengh zuoqc. Mv caeng aqv zuoqc loh. Wuov deix gaengh zuoqc, mv caeng zuoqc naaiv nyanc duqv. Naaiv zuoqc loh, naaiv kuv gorx naaiv zouv jienv. Mingh lomc nor zouv naaiv mbuonx-diuh hnangv naaiv nyanc naaiv siepv jiex kuv jiex. Mingh lomc naaiv hnangv nor zouv daaih nyanc naaiv kuv naaiv. Deix naaiv ndau wuov lungz nyei, ndau wuov la'saengx mbungv. Zuoqc saah, maaih naaic deix mv baac lamh zuoqc haaix lorqc. Caux maaih lauh nyei orqc. Aengx zuov jienv ziex dangh lauh nyei da'maanc zuoqc. Wow, finally you got one. That's very big for you. There you go. Ninh mbuo hungx nyei jiex bung wuov, Horseshoe Bend wuov bung wuov, faaux jiex bung mangc gaax. Mangc gaax longc haaix nyungc mbatc daaih duqv. Mangc gaax norm mbaengx maah, hlang gorx yaac. Yietc ndoqv nzaaux sin loh mbuo. Yietc ndoqv nzaaux sin. Are you sure? Yeah. This is cold. Dorh jienv Landon njiec caux jienv meih nzaaux. Ih jiex mingh mv namx lorqc, dangh lauh deix ninh jorm. Norm ziouc yie mbuo nzangv zingh jienv naaiv liuz njiec nzaaux sin. Mborqv dangh wuov Landon ndorqc mauv mangc gaax ni. Namx nyei. Naaiv deix nzangv biauv ga'sie camv gorx. Ngaanc poux siepv gau wuov, diuh diuh nyei cuotv. Ngaanc poux nzangv siepv hoc. Life jacket maiv nor. And I'm gonna use this one. You going down. You're going Hnangv dangx deix aqv. Your hat was in there. I put the hedgehog. Oh, I put it in here. Why? Daddy, why put it in here? Because you don't want it. I'll throw it away. Take, put it on. Put it on. Come here. Put your hat on. Put your hat on. Where's the boss this? Yeah? Yeah. Hey, the boss fish is behind us. The boss fish? Yeah. Is it? Mbanc ndau wuom-hlen naaiv maah, mv baac mv maaih mbiauz. Why are you standing here? I want fish. Taux zuqc mbiauz naaic yiem ndau ndoqv hlen aqv. My hands. That's a fishy. All of them. Right here. I want fish too. Here's a little fish. Here, Landon, let me try yours. Where's the worm at? I put it down there by the bag where Can I use the wet one too? You gotta change the lure. Never have any type of fish. That's it. I don't want you to find the water. See how big the water is? Mangc gaax norm mbaengx maah, hlang gorx yaauc gorx. Mv maaih mbiauz. Mangc naaiv gu'nyuoz buatc mbiauz camv gorngv mv baac mbatc mv nyanc. Mbiauz mv nyanc diux ga'naaiv norm mbaengx naaiv. Hnangv Janx-Taiv deic-bung nor deix mbaengx. Ninh mingh nzorqc wuov jiex naaic ninh njiec daaih. Mangc gaax naaiv deix dorngx ov, yaauc gau. Mbaengx hlang gau. I like this area. What kind of rock is this? Zueih hoc norm mbaengx ga'naaiv. That looks beautiful though, huh? Yeah. It looks so high. See fish. Where? On the map. Let me see. Let me see again. Go check it out. Where the fish? Nothing. Nothing? No fish here. What about at the top? The top? Not fish. No fish. On top. No fish. Oh, that looks nice right here. Wanna move it? So, here. Norm ziangh hoc yie aengx niouv jienv nzangv aengx mingh loh. Aengx mingh ganh kang, aengx mingh ganh norm dorngx. Aengx suiv dorngx mingh ganh norm dorngx. Can you see? Stop for the log. Se wuov yiem wuov ndiev norm mbong naaic daaih wuov, ndiev guaax mbong naaic daaih. That area? By that. Dapv duqv wuom lorqc. Hiuv mv dungx mbiauz loh. Easy, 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 land it easy. Pick it up, pick it up to the boat. Bring it to the boat. Bring it to the boat. Scoot back, scoot back. Come on. Scoot back, scoot back. Scoot back. Come on. Really? Wow, finally you got one. Come on, come on, baby. That's really big for you. There you go. Come on, bring it, bring it, bring it. Come on, come on, bring it. Back, back, back. There you go, son. All right. Oh, it's jumping out. Okay, give me, give me, give me. All right, I got you. Looking pretty good. I didn't get one. Nor coc mbiauz daaih dorng, nyanc diux daaih zoux zoux hingh nyei. Zoux zoux hingh fun-fun mbui yaac maiv ziangh hoc zorqv aqv. Maiv ziangh hoc zorqv fun aqv. Mbiauz daaih dorng nyanc diux hitv naaiv maiv ziangh hoc zorqv fun. Reel it out, Landon. Don't let it sit. Yeah. Mv dauh guaax fun, fun ninh hoqc hnyouv mbiauz. Make sure don't drop your pole, okay, baby? Yeah, hold tight. There's no bite. I'm gonna talk on my phone. Fish bites. Landon. Bite, I'm gonna talk on my phone. Oh, no, I don't know. Grandma listen to me. Watch, I take another goat. Let her fish. I mess up. Mess up my line. You mess up your line? You messed up your line? Okay, Daddy help you. Naaiv nor gan jienv naaiv, bungx jienv naaiv nzangv maanc maanc mingh donx nyei hnangv nor. Mbatc mbiauz. Ih zanc naaiv buatc hnangv nor naaiv nzangv mingh jienv yiem nyei oc. Longc duqv maengx ganh ndiev norm ga'naaiv naaic, longc wuov battery naaiv, ninh mingh donx nyei mv siepv. Ih zanc naaiv ninh mingh jienv yiem nyei, maanc tui tui mingh. Yeah, it was this island. Look, babe, it's all submerged. Daaih nor gan jienv wuom hlen mingh gaax mbiauz nyanc nyanc. Norm ziangh hoc mv gaengh buatc nyanc. Deix mbiauz nyanc, loz naaiv ga'deix ndanv nyei, mbiauz nyanc naaiv. Oh, wow, duqv daaih loh, duqv daaih loh, duqv daaih loh. Duqv daaih, duqv daaih, duqv daaih. Haiz, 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 haiz. Duqv daaih loh, duqv daaih loh, naaiv, naaiv, naaiv. Duqv daaih loh, mbiauz aqv. Loz gaax naaiv. Haiz huin daaih bung mangc gaax ndaaih loh. Njiec ndoqv nzaaux sin loh yie mbuo. Njiec ndoqv nzaaux sin. Is it more easy? Are you sure? Yeah. 'Cause it's cold. Dorh jienv Landon njiec caux jienv meih nzaaux. Yie njiec mingh mv namx lorqc, dangh lauh deix ninh jorm nyei. Norm ziangh hoc yie mbuo nzangv dingh jienv naaiv liuz njiec nzaaux sin. Mov dangh wuov Landon ndorpc mauv mangc gaax nyei. Namx nyei. Mv namx nyei. Naaiv zuoqc loh, naaiv kuv gau, naaiv zouv jienv. Mingh lomc nor zouv naaiv mbuonx-diuh hnangv nor nyanc naaiv siepv jiex kuv jiex. Come this way, Landon. They're cooking. Mingh lomc nor hnangv nor zouv daaih nyanc naaiv kuv naaiv. The ribs. Let me check out the ribs. Deix naaiv ndau wuov dungz nyei, ndau wuov la'saengx mbungv. Zuoqc saah, maaih naaic deix mv baac lamh zuqc haaix lorqc. Caux maaih lauh nyei orqc. Aengx zuov jienv, zuov dangh lauh nyei daaih maanc zuoqc. Hnangv nor ni, daaih ndoqv lo haaix, ziqv ga'naaiv nyanc, ziqv orv nyanc yiem naaiv ndoqc hlen, mbatc mv duqv mbiauz liuz zorqv orv daaih, wuov biauv daaih daaih wuov deix yiem naaiv zieqv. Deix naaiv dungz orv, dungz nyei wuov la'saengx mbungv yiem naaiv ziqv jienv gaengh zuoqc. Mv caeng aqv, zuoqc loh. Wuov deix gaengh zuoqc, mv caeng zuoqc naaiv nyanc duqv. Hnangv nor ni, bieqc nzangv naaiv, daaih taux naaiv ndoqc hlen daaih yiem naaiv ziqv orv lorz nyanc. Buov jienv douz ndau guaix yiem naaiv ziqv nyanc. Yiem naaiv ndoqv naaiv ziqv orv nyanc hnangv nor. 2 weeks. You gonna stay with Daddy for 3 months? In 2 weeks, yeah, you gonna stay with Daddy the whole summer. Dad's gonna be Naaiv wuom ndo gau, wuom jangv gau naaiv, yaauc gau naaiv mingh taux jiex mbong, mbuo mangc gaax naaic mbong mbienv mingh huaav bung aengx maaih kang domh njang mv baac gan jienv naaiv mingh huing nyei ganh naaiv mbong mingh taux huaav bung maaih norm njang mv baac hlo gau wuov ngaanc bung ziqc zorng. Ngaanc mbuo mangc jienv mbu'ndongx naaic, ndau wuov mbienv naaic maengx bung aengx maaih norm domh njang hlo gau. Deix dorngx naaiv mbatc wuov nyungc mbiauz, mbiauz-maeng hnangv. Bass wuov dongh mbong zaangc nyei bass wuov, mountain bass wuov caux largemouth bass hnangv, maaih dongh nyungc hnangv, striper nor mv maaih. Mbiauz-baeqc, mbiauz-bin, mbiauz-baeqc wuov nyungc nor mv maaih, maaih dongh mbiauz-maeng nyungc hnangv. Ih hnoi naaiv Janx camv gauh lorqc, maaih deix mingh jiex bung yaac maaih deix njiec ndiev bung naaiv. Leiz-baaix luoqc naaiv Janx nyei วันเสาร์ naaiv, Janx camv gauh. Ih zanc nor coc Janx cuotv ndiev bung saa nzengc aqv. Mienh muoz, norm ziangh hoc yie mbuo aengx bieqc jienv naaiv nzangv mingh wuov jiex douc mangc gaax buatc maaih mbiauz fai mv buatc. Bungx jienv jiex mbong bung naaic faaux aqv. Bungx jienv jiex wuov ndoqc nyuonh bung faaux mangc gaax buatc maaih fai mv maaih. Mangc gaax mv deix jaax-zorng maah. Ngaanc bung maaih poux nzangv, Janx mbatc ngaanc bung. Ngaanc deix gan ngaanc bung faaux, yie mbuo gan bung faaux. O, naaiv nor yie mingh jiex bung. Dauh niouv siepv hoc gorx. Dauh naaiv jiex ndaangc yie mbuo niouv siepv gorx. Buo poux dongh wuov nyungc. Janx nyei caux mbuo nyei fih hnangv nyei. Mv ndaangc mv poux naaiv 16, naaiv yie mbuo nyei 18, a'jang wuov jiex wuov ndaangc poux naaiv 20. Seix mangc gaax deix dorngx maaih mbiauz fai mv maaih nor. Mbatc dangh deix dorngx gaax. Mbatc deix dorngx aqv. Mbatc dangh deix dorngx gaax. Yiem deix dorngx zoi dangh naaiv mangc gaax mbiauz nyanc fai mv nyanc. You can after my mom's done. She could take care of Landon. Huh? Yeah. Aengx hiuv dangh deix dorngx gaax buatc maaih mbiauz fai mv maaih. Dorngx yaauc nyei. Deix dorngx mangc daaih maaih mbiauz nyei mv baac mv gaengh buatc duqv. Duqv aqv. Kuangx zuqc domh mbiauz. M'dauh nor hlo suov kuangx jienv jiex baeng mv daaih. Faaux deix dorngx maaih gemh maaih ndiangx yaauc gau, nziouv maeng nyei. Maaih nzangv naaiv mingh haaix ndau mbatc yaac duqv, mingh duqv taux deix. Mv maaih oc, mv buatc nyanc. Gaengh buatc nyanc diux. Mv zuqc naaiv hungx nyei jiex bung faaux. Mv zuqc mbuo hungx nyei jiex bung wuov, Horseshoe Bend wuov bung wuov faaux jiex bung mangc gaax. Mangc gaax longc haaix nyungc mbatc se daaih duqv. Crappie. Right here, Horseshoe Bend, right here. This is Horseshoe Bend. Right here. Bungx nyei jiex Horseshoe Bend bung naaiv faaux gaax. Taux jiex mangc gaax hnangv nor. O, siepv hoz nor ziangh hoc. Nau nyei bieqc jienv nyuoz bung mbuo mangc jienv, yietc deix mbong ganh ndiev naaic. Naaiv horpc zuqc maaih lorz deix dorngx baac yaauc nyei. 79. Niouv jienv nzangv gan jienv ndau njaangh hlen bung bieqc wuov nyuoz douc mangc gaax.